Pilang oras bayo in kadwang State of the Nation address ng Presidente Rodrigo Duterte. Pepakit na rin kapangpangan yung suporta king administrasyon, kapamilatan ng suporta rally aganapan king Brands Giao Convention Center. King arapan na rin libu-libong bantay bayan. Peg maragul na lang Governor Lilia Pineda, deng maragula ambag ng Duterte administration, king pamangobyerno king lalawigan. Aning report ng Patricia Mamangon. Iti gulisak dareng libu-libong miyembro ng Bantay Bayan keti king Brands Giao Convention Center kasabi ning genapan na support rally para king kadwang State of the Nation address ng Presidente Rodrigo Duterte. Meron nga kanong patunay ng pamiti po na itina suportado de ing administrasyon at ring patupad ng programa kilub ning milabas sa pabanwang pamangobyerno. Agpanggang Governor Lilia Pineda, mitutugma ka ng estilo ning pamanungkulan da ning Presidente nung nukarin tututukan ng kabilyan dareng masang Pilipino. Metong pinkareti ing pamamia prioridad king kabulasan at medikal pamangailangan dareng kabalen. Sa financial assistance sa mga ospital, sa mga may sakit, tsaka yung sa gamot. Kasi para may katuwang ang Kapitolyo dun sa pagbibigay ng mga financial assistance. Susubong namo namang Pineda nung posible pang makapagpatalakad economic zone kawani king Clark Freeport Zone. Ang sa akin kasi kailangan maglagay pa sila ng mga economic zone aside from Clark. Kasi yung Clark halos puno na eh. Pwede naman sa labas nang gumawa ng mga eco-zone. Yung mga nakabakanting mga lupain pa natin. Bilibyan naman ng babaeng leader king inutos ng Presidente Duterte na alang ibayad at tuition fee kareng state universities king bansa. Bang midinan lang pamikatagon ring kalulu pero biyasang estudyante na isunduing karelang pamagaral. At saka yung kanyang no tuition fee sa mga state colleges and universities. Ang daming mga estudyante ngayon na anak na mahirap na nakapasok. Ing kampanya kontra ilegal na droga ing metong kareng programang papaboran ng gobernador uling maragul kano ing binaba ng kriminalidad king lalawigan. At saka yung sa kanyang mga programa rin, pinaka-importante yung sa drug campaign, yung peace and order. Talagang tumahimik. Kahit tanungin mo sa mga kapitan ngayon, pwede nang maglakad yung isang batang dalagita o mga tao sa barangay na wala na silang kinatatakot ngayon. At nung dinanya kanong graduy Duterte, iti ing markang ibye ng Pineda. 100. Makasadyayang tumago ni Governor Lilia Pineda king batasang pambansa bang personal pakiramdaman ng kadwang pambansang report ng Presidente nganing Lunes. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force, Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.